Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastarshiduhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال جل شأنه في العلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وسائر المسلمين عن البدع والنار. إخواننا أعزني الله وإياكم. Alhamdulillah azza wa jalla yang telah memberikan kesempatan kepada kita ya di tempat yang insyaallah yang mubarak ini untuk berada di salah satu majelis yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sebagai satu di antara majelis yang mendapatkan limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Satu di antara majelis yang memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Majelis yang yuzkar fihi ismuhu, majelis di mana kita akan senantiasa menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa menyebut ya nama nabi kita yang mulia Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ucapkan salam dan salawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Dan juga senantiasa kita sebutkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di mana tertuang dalam banyak ayat dan banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan keutamaan majelis al-ilm, majelis tafaqquh, majelis di mana seorang hamba Allah Subhanahu wa taala datang dengan niat tafaqquh, mencari ya pemahaman yang benar, fikih yang benar dalam menapaki syariat Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaallah taala di majelis ini sebagaimana yang ma'hud ya yang disampaikan ya oleh penyelenggara, bismillah kita akan mengkaji salah satu bidang keilmuan yang terpenting yang mana tidaklah patut seorang hamba, terlebih ya seorang hamba yang hendak mengenal agamanya, yang hendak mendekatkan diri kepada Allah dan Rasul, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala,
dan mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali ya dia mengkaji bidang keilmuan ini. Dan tiada kebaikan dan tidak ada ya kenikmatan di akhirat yang akan dihadapi atau diterima oleh seorang hamba kecuali apabila hamba tersebut mengerti dan memahami bidang keilmuan ini. Yang kami maksud tiada lain tentunya ya masalah al-fiqh fi din. Bicara tentang ya fiqh fi din. Karena itulah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pada sebuah hadis yang sahih dia sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menegaskan hal tersebut. Dan beliau bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan." Man, siapa saja ya tanpa dikecualikan, tanpa ada perbedaan derajat, tidak juga dibedakan jenis kelamin, tidak itu yang dekat maupun yang jauh. Karena kalimat man memberikan faedah atau makna al-umum. Ya siapa saja ya yuridillahu bihi khairan, ya Allah subhanahu wa ta'ala kehendaki bagi dia kebaikan. Kata khairan pada konteks hadis ini dia mengindikasikan sesuatu yang mutlak tanpa adanya batasan. Bisa bermakna ya Allah subhanahu wa ta'ala kehendaki bagi dia kebaikan yang tiada batasnya, kebaikan yang akan senantiasa ya mengalir kepada hamba tersebut. Karena itulah pada hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan salah satu di antara amal jariyah yang ditinggalkan oleh seorang hamba tatkala dia telah wafat adalah al-ilmu yuntafa bihi. Adalah ilmu, yakni ilmu syar'i yang mana ilmu tersebut dapat dimanfaatkan oleh kaum muslimin. Baik. Jadi man yuridillahu bihi khairan, jadi maksud dengan kebaikan yang mengalir terus menerus tanpa ada akhir. Ya, bisa juga bermakna khairan, yakni khairaini, ini kebaikan di dunia berupa derajat kedudukan yang mulia di tengah-tengah kaum muslimin, ya, ataukah kebaikan di akhirat berupa kedekatan di sisi Allah Subhanahu wa taala, ataukah kebaikan yang zahir berupa perilaku dan adab yang akan tampak apabila salah seorang menekuni bidang keilmuan ini, akan tampak pada diri dia sifat, akhlak dan adab ahli al-fiqh wa ahli al-ilm. Ya, baik itu adab ketika mereka bersama dengan sependapat dengan dia, ataukah adab dan akhlak ketika hamba tersebut bersama dengan seseorang yang berselisih paham dengan hamba tersebut. Karena para ulama ketika mereka menekuni bidang keilmuan al-fiqh fi din, ya tidak mungkin tidak pasti terjadi mereka akan silang pendapat dengan ulama yang lainnya. Tidak mungkin tidak pasti terdapat perbedaan persepsi dalam sebuah dalil, baik itu dari Quran maupun dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi wallahi mereka memberikan, ya, menunjukkan kepada kita teladan yang mulia dari sisi akhlak dan adab. Ini adalah pengaruh dampak yang positif, dampak yang zahir ketika seorang menekuni dengan seksama bidang keilmuan tafaqquh fid din, ketika menekuni bidang ilmu fikih. Ataukah ya kebaikan yang batin berupa al-khasyah kepada Allah Subhanahu wa taala, rasa takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan pengharapan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lidzalika Allah Subhanahu wa taala fil Quran Allah mengisyaratkan tentang keutamaan ahli ilm. Dan Allah berfirman, "Innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama." Bahwa sesungguhnya tidak ada yang lain. Karena kalimat innama itu menunjukkan pembatasan, al-hasr.
Ya, semana hanya pada hadis innama al-a'mal binniyat. Artinya tidak ada satupun amalan yang lepas. Tidak satupun amalan, semuanya dibatasi. Bahwa amalan ini diakui kecuali dengan adanya niat. Sama halnya pada ayat tersebut. Innama yakhshallaha min ibadihi. Bahwa banyak hamba dari hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Ada yang ahli ibadah. Ada yang dia paham terhadap ilmu nahu dan ilmu bahasa. Ada yang antara ulama, ada di antara hamba Allah yang mengerti ilmu dunia dan semisalnya, dan ada di antara ulama yang mengerti atau di antara hamba Allah Subhanahu wa taala yang mengerti tentang ilmu din, ilmu syara'. Maka Allah Subhanahu wa taala membatasi dari seluruh hamba ini, innama yakhshallaha min ibadihi, bahwa yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala dari ragam jenis hamba-hamba ini hanyalah al-ulama. Hanyalah mereka yang mengusung ilmu syar'i, yang mengerti dan memahami ilmu syar'i. Selain dari dia, kadar takut kepada Allah Subhanahu wa taala sebatas dengan kedekatan dan pengetahuan dia tentang ilmu syar'i. Tidak lebih dan tidak kurang. Karena itulah ikhwanna jami'an. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menganjurkan kepada kita ya untuk tafaqquh. Hingga beliau mengatakan bahawa kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Nabi SAW menjadikan syarat kebaikan tersebut cuma satu, yakni tafaqquh fid din, mengkaji ilmu fikih, mengkaji dalil-dalil syariat Allah Subhanahu wa taala yang langsung dapat kita aplikasikan dalam amal keseharian. Dari ibadah maupun muamalah, termasuk juga tentunya akhlak, adab, dan ketika kita dakwah ila Allah, ketika berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan biiznillah azza wa jalla yang selanjutnya setelah mukaddimah yang ringkas ini, insyaallah yang juga kita akan kaji bismillah azza wa jalla ya terkait dengan dirasah ilmu fiqhi, ya kita akan menyebutkan atau membacakan salah satu di antara matan al-fiqh yang syahir, yang populer di kalangan Talabil ilm dan ulama al-Hanabilah. Dan kita fokuskan pada madhab Imam Ahmad itu dengan beberapa alasan yang insyaallah ta'ala akan kita sebutkan nanti bismillah. Ya. Matan yang saya maksud yakni matan fiqih yang disusun oleh salah seorang ulama mujtahidin di dalam madhab al-Hanabilah, penulis kitab al-Mughni wa syarh al-Kabir wa kitab al-Kafi, yakni kitab Umdatul Fiqh yang ditulis oleh al-Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Beliau termasuk atau beliau di jajaran ulama Hanabilah dikategorikan termasuk di antara ulama mujtahidin dan muhaqqiqin di mazhab Imam Ahmad. Dan kedudukan yang seperti ini menjadikan beliau rahimahullahu taala dalam menarik kesimpulan dalam sejumlah pembahasan fikih, ya, beliau tidak terikat dengan kesimpulan yang telah diambil atau disimpulkan oleh pendahulu beliau dari kalangan ulama Hanabilah. Karena beliau seorang mujtahid. Dan seorang mujtahid, ya, dengan beberapa tingkatan di kalangan mujtahidin, dan beliau dikategorikan termasuk mujtahid mazhab. Ya, beliau menyadur usul dan qawaid, ya, dasar pemahaman dan kaidah-kaidah utama yang ada di madhab al-Imam Ahmad
yang disertai dengan dalilun syar'i, baik itu dari Al-Quran, Sunnah, Ijma' ataupun Al-Qiyas, dan beberapa dalil-dalil nazariyah lainnya, ya dari adillah ini dengan disertai dengan usul dan qawaid yang ada di madhabil Imam Ahmad, tidak jarang beliau menyelisihi ya kesimpulan atau tarjih yang telah diambil oleh pendahulu beliau. Ini yang akan terlihat nanti insyaallah taala di sela-sela pembahasan kita pada kitab Umdatul Fiqh. Iya. Dan beliau seorang muhaqqiqin karena beliau sangat berorientasi kepada Alkitab dan As-Sunnah. Orientasi beliau kepada ilmu nazar dibandingkan dengan ulama Hanabilah yang ada setelah beliau terbilang sedikit. Ya, beliau lebih cenderung mengikuti ya usul utama di madhab Imam Ahmad yang akan kita sebutkan nanti biiznillah azza wajal. Ya, yang mana usul utama ini yang terdiri atas 5 atau 6 usul yang belum dikembangkan di kalangan ulama mutaakhirin, karena kebanyakan ulama mutaakhirin dalam mazhab tertentu atau mungkin semua mazhab termasuk di kalangan Hanabilah, Syafi'iyah, Malikiyah, Hanafiyah, mereka sangat mengembangkan dan sangat meluaskan usul mazhab mereka. Hanya saja dalam pengembangan kawaid dan usul mazhab dari masing-masing mazhab yang ada ini, yang berkembang di tengah-tengah kita di saat ini, mereka mengembangkannya lebih banyak kepada qawaid nazariyah, kepada aturan-aturan yang sifatnya nazar, logika. Ya, tidak kepada qawaid an-naqliyah, as-samawiyah. Tidak kepada dalil atau kaidah yang mengacu kepada dalil-dalil yang disadur dari Alkitab dan As-Sunnah ataukah ijma'. Sebut saja misalnya pembahasan tentang qiyas, pembahasan tentang istihsan, pembahasan tentang saddud dzara'i' ataukah al-akhadh bi aqalli ma qila yang merupakan qawaid yang banyak dipergunakan oleh ulama Asy-Syafi'iyah, Malikiyah dan sedikit di kalangan Hanabilah. Ini pengembangan yang sangat dikembangkan dari adillah nazariyah oleh madhahib yang lain dan para ulama mutakhirin dari kalangan Hanabilah. Tetapi beliau rahimahullahu taala, yakni Ibnu Qudamah, terlihat dalam beberapa kitab beliau, ya termasuk kitab ini Umdatul Fiqh ini, beliau lebih banyak mengacu kepada dalil-dalil samawiyah. Ya, walaupun tidak jarang beliau juga berargumen dengan dalil-dalil nazar. Ya, dalil-dalil logika tadi. Nah, Masya Allah Ta'ala. Sebagaimana kami sebutkan tadi, bahwa pembahasan fikih ini kita akan bertolak kepada pembahasan pada fikih di madhab al-Imam Ahmad ya Ibn Muhammad Ibn Hanbal Asy-Syaibani rahimahullahu ta'ala. Ya, beliau sebagai salah seorang imam sunnah di zamannya, ya, dan beliau termasuk di antara salah seorang mujtahidin mutlak, ya, dan salah seorang pengusung madhab terbesar atau madhab yang besar yang menyebar di tengah-tengah kaum muslimin. Tentunya hal yang sepatutnya bagi kita sebelum mengenal lebih lanjut tentang qawaid, kaidah, usul pada mazhab Imam Ahmad dan mengenal bagaimana para ulama Hanabilah ya menyadur kaidah-kaidah ini dalam aplikasi pembahasan fikih mereka hingga mereka mencapai sebuah simpulan, sebuah hasil akhir yang merupakan tarjih, ya, pendapat yang terkuat untuk diamalkan. Tentunya hal yang patut bagi kita untuk mengenal sedikit banyaknya tentang imam yang mulia Imam Ahmad Ibn Muhammad Ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, yang mana madhabul Hanabilah atau madhabul Hanbaliyah dinisbahkan kepada beliau rahimahullahu ta'ala.
Fa Imam Ahmad rahimahullah, ya, beliau adalah, atau nama beliau sebagaimana kita sebutkan tadi, beliau adalah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, ya, Asy-Syaibani, ya, Abu Abdullah. Beliau lahir di Baghdad, ya, yang mana pada waktu itu merupakan negeri yang syarat dengan ilmu dan ulama. Ya, beliau lahir di Baghdad dan beliau lahir di masa-masa ilmu riwayat dan asanid. Lahir pada tahun 164 Hijriah. Dan era beliau ya termasuk era riwayat dan asanid. Walaupun masa beliau merupakan masa peralihan dari 3 kurun yang utama yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis kepada masa setelahnya. Namun walaupun demikian, ya, pengaruh dari 3 kurun yang utama yang termaktub pada hadis khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ya, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa sebaik-baik zaman, sebaik-baik umat, ya, ini yang berada di zaman saya, itu para sahabat. Setelah itu generasi setelahnya, yakni generasi at-tabi'in. Setelah itu generasi atba' at-tabi'in. Fa Imam Ahmad rahimahullahu taala, ya, dan juga generasi sebelum beliau, yakni generasi Imam Syafi'i rahimahullah, boleh dikata generasi peralihan dari masa yang utama ini kepada masa yang selanjutnya, namun masih dalam kategori, ya, zaman ar-riwayah. Kalau kita menafsirkan kalimat as-salaf, ya, ini sering disebutkan juga oleh sejumlah ikhwan dari kalangan asatid ketika menafsirkan as-salaf, ya, salaful ummah, ya, penafsiran as-salaf sendiri oleh beberapa ulama beragam. Ada yang mengkhususkan kalimat as-salaf hanya pada generasi as-sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Ada yang mengkhususkan as-salaf hanya pada 3 generasi yang utama, sahabat, tabi'in, atba' tabi'in. Dan beberapa kalangan ulama yang lainnya yang berkecimpung pada ilmu riwayat dan ilmu asanid, mereka menyebutkan bahawa as-salaf, yakni mereka adalah ulama yang hidup sampai akhir zaman riwayat. Sampai akhir zaman riwayat dan asanid. Hingga disusun kitab-kitab hadis dan kitab-kitab yang berbicara tentang ilmu riwayat. Maka ini adalah akhir kata mereka zaman as-salaf. Ketika digunakan kalimat as-salaf ini secara umum, maka maksudnya mereka adalah ulama ahli hadis dan ahli al-athar. Karena itulah di antara penamaan yang lain dari as-salafi, ya, atau as-salafiyah atau madhab as-salaf, di antara penamaan yang lain adalah madhab ahli hadis, madhab ahli al-athar. Ini mereka yang hidup sampai pada zaman tersebut. Ya, ini kelahiran Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Beliau rahimahullahu ta'ala besar di kehidupan atau di rumah tangga, di keluarga yang juga dilingkupi dengan ilmu syar'i, taqwa dan wara'. Ya, dan beliau memulai menuntut ilmu, ya, dan menuntut atau mencari, ya, ilmu hadis, ya, di usia dini, ya, dari usia 15 tahun. Dan beliau rihlah 5 tahun kemudian. Jadi beliau rahimahullahu ta'ala selama 5 tahun di Baghdad, beliau, ya, mengkaji dan mengambil ilmu dari ulama yang ada di negeri beliau. Dan ini salah satu atau di antara metode untuk talabul ilm. Jikalau di negeri tersebut terdapat ahli ilm. Namun tentunya apabila tidak terdapat ahli ilm di negeri tertentu atau suatu negeri, maka yang utama bagi seorang talibul ilm untuk berazam, menanamkan kemauan dan berupaya untuk rihlah. Berupaya untuk rihlah. Dan ini diamalkan oleh beliau rahimahullahu ta'ala. Setelah 5 tahun dan pada usia 20 tahun, beliau rahimahullahu ta'ala lantas memulai rihlah beliau. Yang mulai rihlah beliau untuk menjumpai para ulama yang tidak hanya terdapat di Baghdad. Terdapat di Baghdad. Dan ketika beliau rihlah pada usia yang demikian muda ini,
Dan sudah dapat kita melihat betapa Imam Ahmad rahimahullahu taala dapat menjumpai ulama-ulama besar ya yang hidup di zaman tersebut, yang bisa jadi ulama yang sezaman dengan Imam Ahmad tidak berjumpa dengan ulama tersebut. Karena beliau lebih dahulu rihlah. Karena itu dalam Musnad Imam Ahmad kita akan dapatkan sejumlah hadis yang hanya terdiri 3 sanad riwayat atau 3 perawi pada sanad riwayat hadis tersebut. Yang dikenal dengan istilah as-sulasiyat. Istilah as-sulasiyat, yakni sanad riwayat yang antara Imam Ahmad dan Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya terdiri 3 orang perawi. Yang mana ini hanya mungkin terjadi untuk generasi ya atau tabakat yang berada di atas tabakat Imam Ahmad rahimahullahu taala. Namun beliau memiliki sejumlah hadis dengan sanad riwayat yang tinggi seperti ini. Ya, ini tidak lain menunjukkan himmah, kemauan yang kuat, kemauan yang keras yang ditunjukkan oleh Imam rahimahullahu taala ketika beliau rihla di awal-awal usia remaja beliau. Dan bandingkan dengan diri kita, dengan para tulabul ilm yang hidup di zaman ini. Ya, syabab yang di zaman ini. Di usia-usia dini, di zaman semangat-semangatnya mereka belajar din, qadar Allah terarah atau diarahkan kepada hal yang keliru. Dia diarahkan kepada hal yang tidak memberikan faedah keilmuan dan memberikan faedah untuk mengetahui fikih fid din, hadis dan riwayatun Nabi dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada usia-usia ini sangat sedikit di antara syabab kita ya yang menghafalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini asaf. Ini hal yang patutnya kita ya tangisi pada diri kita masing-masing. Ya kenapa? Karena kita semua menisbahkan kepada ahli sunnah. Walaysa lakumus sunnah. Ya antum menisbahkan kepada ahli sunnah dan tidak memiliki sunnah. Ataukah memiliki sunnah hanya pada bagian kecil dari sunnah tersebut. Lantas menganggap inilah bagian terbesar dari sunnah. Wala haula wala quwata illa billah. Bagian terbesar dari sunnah kama dzakara Imam Syafi'i rahimahullah dan juga Imam Ahmad dan selain dari mereka berdua, sunnah yang utama ma'rifatul Quran. Pengenalan tentang Quran dan ulumul Quran. Ma'rifatul hadis. Pengenalan tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu afiqhu fid din. Fiqh fid din. Selebihnya adalah dampak dari pengetahuan akan 3 hal ini. Akhlak dan adab, dampak ketika seorang dia mengilmui Quran, sunnah dan fikih. Ya, pengenalan terhadap manhaj nubuwah itu dampak ketika seseorang dia mengenal Al-Quran, sunnah dan fikih fid din. Ketika seorang tidak mengenal fikih fid din, tidak memiliki sedikit dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak juga dia membaguskan diri dia dalam berinteraksi dengan Al-Quran, lantas bagaimana bisa kita katakan dia mengenal usul dakwah as-salafiyah, usul dakwah al-sunnah wal jamaah? Ini hal yang mustahil. Hal yang tidak akan dijangkau oleh akal orang yang sehat, kecuali orang yang sakit. Yang tidak akan dijangkau sama sekali. Karena inilah pijakan kita untuk mengenal agama Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau pijakannya salah, pasti hasilnya salah. Ya, kalau pijakannya baik, salah, pasti hasilnya juga kebaikan. Sebaliknya, kalau pijakannya keliru atau kita lihat implementasinya keliru, hasil akhirnya keliru, pasti pijakannya keliru. Dan kalau pijakannya keliru, ikhwan, kita enggak mengharap banyak dari orang seperti itu. Ya, dan kita cuma berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah mengistirahatkan mengistirahatkan kita dari orang tersebut, menjauhkan kita dari orang semacam ini. Ya. Bismillah ikhwanna jami'an, faedah kita mengenal sejarah dan sirah para ulama, walaupun itu secara ringkas. Fa Imam Ahmad rahimahullahu taala rihlah pada usia 20 tahun. Dan beliau telah menghafalkan Quran ketika beliau masih usia kecil. Maka ada menyebutkan beliau hafizal Quran qabla al-bulugh. Beliau sebelum balik atau di awal-awal balik beliau sudah menghafalkan Al-Quran Al-Karim. Masya Allah Ta'ala. Ya, beliau selama 5 tahun ini memantapkan pengetahuan tentang Quran, ya, dan mengkaji ilmu dari ulama yang ada di negeri beliau. Lantas beliau rihlah ke Basrah, rihlah ke Kufah, ke Yaman, ya, ke Mesir, ya, dan ke beberapa negeri lainnya yang terdapat para ulama Islam yang memiliki majelis-majelis
al-hadis maupun majlis-majlis al-athar. Ini rihlah beliau rahimahullahu taala. Dan di rihlah beliau terkadang beliau bersendiri, jalan sendiri. Kemana dikisahkan ketika beliau rahimahullahu taala sami'a, beliau mendengar tentang keberadaan Abdul Razzaq As-San'ani. Abdul Razzaq Ibn Hammam As-San'ani. Dia ulama di mana ikhwan? San'ani hada Abdul Razzaq ulama dari mana? Antum. Ya? Masya Allah. Abdul Razzaq ulama min Yaman. Ya? Wahadis Yaman. Wafi syai' min at-tashayyuh. Ya, beliau ada sedikit dari tashayyuh. Dan beliau, hafalan beliau agak berubah di akhir-akhir usia beliau sekitar tahun 200 ke atas. Imam Ahmad rahimahullah, tetapi sebelum tahun itu beliau seorang imam besar di zamannya. Ya, beliau rahimahullah taala ketika mendengar tentang Abdul Razzaq As-San'ani, beliau bersegera ke Yaman. Beliau rihlah ke Yaman dengan tunggangan beliau. Ya, ketika sampai di Yaman, beliau bertemu dengan Abdul Razzaq dan baru saja juga kembali dari rihlah dia. Dan beliau duduk mulazamah di majlis Abdul Razzaq As-San'ani selama 8 bulan lamanya. Jadi jangan angkat 8 bulan itu sedikit bagi beliau. Ya, 8 bulan ini disebutkan oleh sejumlah ahli ilmu yang menyebutkan biografi dan manaqib beliau. Dalam waktu 8 bulan ini, beliau mengambil semua ilmu Abdul Razzaq. La haula wala quwata illa billah. Hadis menunjukkan zakat, kepandaian dan kepintaran dan kecerdasan Imam Ahmad rahimahullahu taala. Ya, dan beliau selama 8 bulan itu, beliau enggak memiliki nafkah apapun juga. Apa yang dilakukan? Tunggangan dijual. Ya, bekal beliau, ya itulah yang beliau jadikan bekal selama beliau menuntut ilmu, yang enggak bisa dimakan dijual untuk beli makanan selama beliau menuntut ilmu di majlis Abdul Razzaq. Ketika selesai selama 8 bulan, ya beliau ada rukbah untuk rihlah fima azkur ke Basrah, atau disebutkan ke Irak, tapi seingat saya ke Basrah. Nah, ketika beliau punya himmah ke sana, beliau enggak memiliki bekal apapun juga. Tidak ada bekal, tidak ada tunggangan. Disebutkan oleh Ibnu Jauzi fil Manaqib, fa dhahaba ila al-Basrah mashyan. Beliau subhanallah. Ya, beliau ke Basrah. Ya. Beliau ke Basrah berjalan kaki, dan ketika tiba di Basrah atau di Irak, laqiya Ibnu Ma'in, beliau berjumpa dengan Yahya Ibnu Ma'in Abu Zakaria Al-Hanafi, seorang muhaddits yang hidup sezaman dengan Imam Ahmad rahimahullahu taala. Lantas beliau rihlah ke Mesir bersama dengannya, bertemu dengan Ahmad Ibn Salih Al-Misr. Hikayah yang panjang kisah beliau, sehingga mereka bertiga bertemu dengan Abu Nu'aim Al-Asbahani. Ya, ini kisah yang sering kali didengarkan sebagai intermezzo di kalangan para tulabul ilm. Ketika mereka bertiga ke Abu Nu'aim, ke negeri atau di tempat tinggal Abu Nu'aim, maka berkata Ibnu Ma'in, ya kita ziarah ke ini, saya mengetes keilmuan Abu Nu'aim. Maka mereka bertiga datang ke majelis Abu Nu'aim. Ya, lantas Imam Ahmad sebelumnya sudah menasihati Yahya Ibnu Ma'in, tidak usah, ini rajul hatta syekh alim besar, tidak usah dites, yakin saja ilmunya. Tapi tidak, katanya, ana mau tahu ilmu dia kayak apa. Ketika tiba, ya atas beliau di hadapan Abu Nu'aim, Yahya Ibnu Ma'in mengajukan beberapa hadis. Dari hadis Abu Nu'aim dicampur dengan hadis yang lain. Ya, ketika Imam Abu Nu'aim dia sadar apa yang dilakukan oleh Yahya Ibnu Ma'in ini, maka berkata beliau, amma hada, fa asyara ila Ahmad ibn Salih al-Misri, amma hada,
Ya, yang ini anak kecil ya, masih muda dia. Tidak mungkin dia berpikiran yang lancang seperti ini. Antara asyara ila Ahmad bin Hanbal, amma hadza mana'ahu wara'uhu. Atau kama qala bahwa yang menghalangi beliau melakukan hal ini waraknya beliau. Innaka hadza inna hadza fi'luka la fa'il. Kata kepada Ibnu Ma'in, ini pasti perbuatan engkau. Lantas Yahya Ibnu Ma'in ditendang hingga keluar dari pintu rumah Abu Nu'aym Asbahani. Ketika keluar berkata Ahmad, saya sudah bilang sama anda bahwa hadza rajul alim, ini alim besar, tidak usah dites. Faqala Ibnu Ma'in, kata yang dilakukan itu atau rihlah saya ini ke beliau itu jauh lebih saya senangi daripada semua rihlah saya. Masya Allah Taala. Setiba di Basrah, lantas Imam Ahmad berkeliling di negeri yang berada di sekitar Al-Basrah, dan ketika pulang itu pula lah beliau ya mengadakan majelis al-hadis, ya mengadakan majelis hadis di tempat tersebut, hingga terjadi fitnah ya yang syahir di tengah-tengah kita, fitnah khalqil Quran, fitnah ya yang disebarkan oleh para pengikut madhab Jahmiyah, yani Bishr al-Mirrisi ya yang mengatakan satu persatu kalangan ulama ahli sunnah yang ada di zaman tersebut untuk mengatakan Al-Quran makhluk atau bukan makhluk. Yang mengatakan Al-Quran bukan makhluk, ada yang pada waktu itu langsung dibunuh, dipenggal begitu aja, ada yang dipenjarakan dalam waktu yang lama hingga meninggal, ada yang mendapatkan siksa yang tiada terkira. Termasuk diantaranya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Dan beliau salah seorang di antara sedikit ulama yang ada di zaman tersebut yang sabat, ya, yang kokoh ketika terjadi fitnah khalqil Quran. Fitnah khalqil Quran, kisah yang panjang tentang kejadian tersebut sering disebutkan di beberapa biografi Imam Ahmad rahimahullahu taala. Ya. Nah. La haula wala quwata illa billah. Adapun tentang keilmuan beliau, yang kita persingkat ikhwannya biografi Imam Ahmad. Adapun tentang keilmuan Imam Ahmad rahimahullahu taala, ya, yang mana disebutkan oleh banyak kalangan ahli ilmu, baik itu yang menganut mazhab beliau di kalangan Hanabilah, seperti Ibnu Jauzi yang menyusun kitab tertentu tentang manaqib Imam Ahmad, ataukah selain dari beliau rahimahullahu taala, ya bahkan Imam Syafi'i rahimahullahu taala dengan keluasan ilmu beliau dan pemahaman fikih beliau, namun Imam Syafi'i rahimahullahu taala ketika mendapatkan sebuah hadis pada babul ahkam, pertama kali yang beliau datangi adalah Imam Ahmad rahimahullahu taala, bertanya ya tentang keabsahan hadis tersebut, keabsahan hadis yang beliau dapatkan tersebut. Barulah setelah itu Imam Syafi'i rahimahullah berargumen dengan hadis apabila Imam Ahmad mengatakan hadis sahih. Ya, dan juga semisal Ibrahim Al-Harbi rahimahullahu taala, ya, ketika beliau ditanyakan tentang para ulama, tentang para ulama yang ada di zaman beliau dan sebelumnya, beliau mengatakan, ya adraktu salasah lan yara an-nasu mislahum abadan. Beliau mengatakan, saya sudah berkeliling menemui para ahli ilmu yang hidup di zaman ini, dan saya dapatkan 3 alim min ulama yang saya tidak pernah, atau saya tidak mendapatkan orang yang melebihi dari 3 alim ini. Ya, dan beliau juga mengatakan wa ta'jasin nisa ayyalitna mislahum abadan. Dan para ummahat, wanita-wanita tidak akan, sudah sangat sulit lagi untuk melahirkan 3 orang ulama seperti mereka. Lantas beliau menyebutkan ra'aitu Aba Ubaid Al-Qasim ibn Sallam. Ya, kata beliau, saya duduk di majelis Aba Ubaid Al-Qasim ibn Sallam. Kata beliau rahimahullah ta'ala, beliau memperumpamakan Al-Qasim ibn Sallam ini, beliau mengatakan, fama masaltuhu illa bijabalin nufika fihi ruh. Kalau hendak kita berbicara tentang dia, Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, dia layaknya sebuah gunung yang ditiupkan ruh pada gunung tersebut. Ini menunjukkan akan ketinggian ilmu beliau. Ya, ketinggian ilmu Al-Qasim ibn Sallam.
Kata beliau rahimahullah taala, wa ra'aitu Bishr ibn al-Harith al-Hafi. Kata beliau, fama syabbahtuhu illa birajulin ujina min qarnihi ila qadamihi aqlan. Kata beliau, adapun Bishr ibn Harith al-Hafi, kalau saya hendak serupakan beliau, dia seumpama seseorang dari ujung kepala sampai ujung kaki itu dibentuk, diciptakan dari akal. Dari akal yang saya menunjukkan tentang kecerdasan dan nalar beliau yang sangat luas. Ketika beliau berbicara tentang imamuna rahimahullah, tentang Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, kata beliau, fara'aituhu ka'anna Allah jama'a ilmal awwalina wal akhirina fi hadzal rajul. Kata beliau rahimahullah ta'ala, adapun Imam Ahmad, ya seolah-olah saya melihat, ya Allah subhanahu wa ta'ala menyatukan ilmu awalin, ulama terdahulu, ya dari kalangan masyayikh beliau dan sebelumnya, wal ilmu al-akhirin, dan ilmu ulama yang datang setelah beliau, ya pada imam ini, pada Imam Ahmad, ya rahimahullahu ta'ala. Dan beberapa lagi manaqib Imam Ahmad rahimahullah, yang kalau kita bahas di sebuah majelis, ya dari satu hari pertemuan belum tentu kita akan bisa mengulas seluruh tentang kepribadian Imam Ahmad rahimahullahu taala. Apalagi kalau kita berbicara tentang ilmu, akhlak dan adab beliau. Intinya, ketika di majelis Imam Ahmad rahimahullahu taala duduk para ulama besar, bahkan Syafi'i rahimahullahu taala bersengaja datang untuk menyimak hadis dari Imam Ahmad rahimahullah. Ini menunjukkan derajat yang tinggi, ya, yang dimiliki oleh Imam Ahmad rahimahullahu taala. Karena derajat seorang alim bukan dilihat dari muridnya. Imam Malik punya majelis yang sangat banyak orang yang hadir. Namun di antara mereka ada yang du'afa, ada yang lemah, ada yang dia hadisnya ditinggalkan, ada yang safih, yang tidak begitu bagus tasarruf, ya, ada yang tidak begitu bagus agamanya pula, dan di antara mereka juga ada ulama besar. Jadi bukan termasuk tazkiyah atau rekomendasi ketika mengatakan ada seorang alim, syekhnya fulan, dan syekhnya ini alim besar. Ini bukan rekomendasi, ya, tetapi rekomendasi yang muktabar di kalangan ulama salaf, sebagaimana yang disyaratkan oleh Al-Hafidz Ibnu Hajar dan juga Imam Ad-Dahabi di Lisan Al-Mizan, itu melihat kepada siapa saja yang hadir di majelis tersebut. Ketika hadir di majelis tersebut terdapat ulama besar, menunjukkan bahwa yang berada atau sahibul majlis adalah seorang alim min ulama besar yang memiliki kedudukan yang lebih. Iya, maka seseorang, ya, lebih baik dia berbangga dengan murid-muridnya yang memiliki kemampuan ketimbang murid ini berbangga dengan syekh dia. Hada syekhuk anta. Itu syekh-syekhnya kamu yang pandai, kamu sendiri gimana? Pandai atau tidak? Cerdas atau tidak? Ya ala sunnah ataukah ala ghairi sunnah? Di atas sunnah atau bukan di atas sunnah? Maka ta ikhwanna jami'an, qadarullah ma syaa fa'al. Insyaallah taala di pertemuan berikut kita akan langsung masuk kepada usul madhab Imam Ahmad rahimahullah. Ya, sekilas tentang pengenalan terhadap kitab ini, Umdatul Fiqh dan Imamul Madhab, yakni madhab Imam Ahmad rahimahullah. Ya, kita cukupkan hingga di sini, ya, dengan keterbatasan waktu yang ada. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.